Tylon, el sonido original. Esto es freestyle, señores. Esto es Racetti para toda Venezuela. Yo voy a cantar freestyle, por eso que no me callan la boca sus compadres, por eso que esto es algo que lo que hay, por eso es que yo canto relajado. Aquí yo estoy cantando, me la estoy vacilando, estoy en una casa, aquí yo estoy freestyleando, por eso que yo ahorita me robo es un paso, por eso que yo ahorita no hago free en los payasos, por eso que ahorita yo estoy cantando, me la estoy vacilando, me la estoy aquí testeando, una mujer ahorita la estoy viendo, pasan, se están divirtiendo, por eso que yo ahorita yo estoy batiendo. En mi casa también estoy pasando coleto, por eso paso coleto, por eso que yo ahorita yo siempre lo reviento. En este freestyle yo voy a cantar, por eso que en las pistas, por eso que en la pista no me pueden hipnotizar, por eso que yo soy el rap de comedia, por eso que yo ahorita a mí nadie me remedia, yo puedo buscar siempre es una media, para que la gente diga que yo tengo cara de tragedia, por eso que yo ahorita siempre voy a vacilar, yo voy para el mercado, yo voy a comprar una pista que sea del rap, porque si no sea pista yo no voy a cantar, yo voy a cantar algo que no me sé.